Паян правительство ҫуртӗнче республикӑн аталану ҫул-йӗрне, экономикӑри 11 уйӑхри лару-тӑрӑва тата социаллӑ пурнӑҫа тишкерсе малтанхи пӗтӗмлетӳсем турӗҫ. Чылай тытӑмра кӑтарту лайӑхланнӑ. Чӑн малтан промышленноҫ тытӑмӗнче ӳсӗм пулнине палӑртмалла. Кӑрлач, чӳк уйӑхӗсенче производство индексӗ 104 процента ҫитнӗ. Республикӑри хими комплексӗн кӑтартӑвӗсем самай лайӑхланнӑ. Чӑваш Енре туса кӑларакан тавара ют ҫӗршывсене те ӑсатаҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен ҫитӗнӗвӗсем те кӑтартуллӑ. Строительство тытӑмӗнче вара ӗҫсем палӑртнинчен кая юлса пыраҫҫӗ. Шупашкарти трактор завочӗн финанс ыйтӑвне йӗркелесе яма пултарнӑ. Халӗ предприятие Ростех корпораци хӑй хӳттине илнӗ. Ҫынсене ӗҫ укҫи парса татнӑ, производство калӑпӑшне малалла ӳстермелли майсем шыраҫҫӗ. Тепӗр савӑнӑҫлӑ хыпарпа премьер-министр Иван Моторин паллаштарчӗ. Монохуласен аталану фончӗ Канаш хулинчи инфратытӑма ҫӗнетмелли проектсене пурнӑҫа кӗртме укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ку йышӑнӑва нумаях пулмасть фондӑн сӑнав канашӗн ларӑвӗнче палӑртнӑ. Инвестици аталану ҫул-йӗрӗ. Ҫитес ҫул республикӑра палӑртнӑ инвестици проекчӗсене ӗҫе кӗртсен 1500 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене малашне те пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.